di dunia aneh. Aku punya mainan banyak nih. Ini ada telur-teluran, ada slime, ada gambar-gambaran, ada magic book yang nanti kita gosok pakai koin ya. Kira-kira ini muncul gambar apa? Aku juga penasaran teman-teman. Terus ada bongkar pasang. Mari kita coba. Oke, aku pengen ini ada 5 teman-teman, ada 5 nih. Aku pengen main ini 1 ya. Mari kita coba ya, kira-kira ini munculnya apa ya. Mari kita coba ya teman-teman. Kita buka dulu. Ini aku pakai koin 500. Kita gosok ya, ini apa ya kira-kira gambarnya. Kita gosok ya teman-teman, mulai dari atas. Apakah kalian melihatnya? Ini gambar apa? Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling. Muncul gambar Barbie ya, ini sepertinya ya. Cantik banget ya. Kita gosok-gosok, gosok biar makin jelas nih. Ini ada gambarnya nih, ada tulisannya nih, princess. Oh, ternyata ini princess teman-teman. Princess apa ya ini ya? Wah, aku nggak tahu ini princess apa nih. Ada yang tahu? Komen ya. Lanjut, gambar kedua. Ini kira-kira belakangnya bisa nggak ya, bagian sini ya? Yuk, bisa teman-teman. Bisa teman-teman. Ini, oh enggak. Teman-teman, bisa teman-teman. Mari kita coba ya. Ini muncul apa ya ini ya? Wah, princess lagi teman-teman. Wah, princess apa nih? Sepertinya ini princess apa ini? Cinderella kah? Cantik sekali ya. Muncul juga ya di baliknya ya. Wah, kita gosok. Nih, muncul nih. Nggak tahu ya, ini yang pertama tadi muncul princess. Dia princessnya seperti ini, yang kedua kayak gini. Oke, kita lanjut teman-teman, yang ini ya. Kita gosok pelan-pelan. Kira-kira muncul apa? Wow, sudah terlihat teman-teman. Wow, magic sekali ya. Ini buku ajaib. Wah, apa ya ini kira-kira? Wah, ini kita gosok, digosok. Jadi apa? Wow, sudah terlihat. Cantik sekali princessnya. Nih, kalian bisa melihatnya. Cantik sekali. Belakangnya lagi. Ini kira-kira apa ini? Kalian lihat nggak ya ini? Kelihatan nggak ya? Yuk, nanti kita coba. Kita gosok. Wow, ternyata ini kayak itu ya, yang Aladin itu ya. Mirip kayak yang cewek yang di Aladin itu ya. Gak tahu aku namanya apa ya teman-teman. Princess apa ya ini? Tulisannya princess semua. Jadi bingung teman-teman. Ini princess apa? Wow, cantik sekali teman-teman. Nih, kalian bisa melihatnya. Oke teman-teman, kita lanjut besok ya.